Ardom Nilimonjerong pipi pinibirta arjuponitha. Preni Paingkorai Siarni Diphualong kedo Rusem Sonsing Ingti Memorial Park athengno along sit in protest mate dharna ingnipon. Bangso kachisong ponlake nonapor India long anparda Karbiang long arlo tamik hormu hortar anam ke sopar pik penajok keduk dat arat atum kachonam un elapen non head jong Karbiang long Autonomous Council pen kapang dakpon. Health and Family Welfare Department along Voreng ang hoyapot aphit chen thudet tami khamkhe pon pusi bangso kache song atumpet thanpon Abarim Head Minister Khorsing Ingti Abarim Karbiang long Autonomous Council EM Asok Teron Abarim EM Roton Ingti lapen penangan armu bangso sit in protest along pen non kachari bom BJP government atum hormu anam kepa sopar pikpu kache song along chetodun test tunang ko karon ke thepi Basogi thek pi ka karon ke lahan le BJP sarkar rada phan chong thui ong chotlo la pen chong thui piklo la pen jong si BJP party jong si sarkar pen jong si pasun papra pre la pen lang tun jong si sarkar do bom lang holote rada tum la an su se sumpo la pen ka do ka be non thek long lo all India long tame jitu public sector property mukha ans tame ke jor pen bhare thang tame alang tungela sona sarkar do ma pirthe na hot dalong le jitu inu damoni phansi ka do ka be jitu rata property and the kijor pensi sarkar jitu ki solai po bang lake alang ge nut chai wala hala so chai ko sonsi ki chujor ma non stame jitu rata property public sector ans tame lake kupiloma inut amode ambani andani ala tum phansi hodai aji phanlo lan chotari lang tum bang ke non ke petrol pen danglok BSNL ta channel lagi chor chat kali along le aphelang atawar pen danglok pe thege jorlo national highway train la pen jitu defense la sector ans tame gari ghura submarine porjonto anda nona tumhan alang tumhan si ki hodai phan theglong la pe sinding do kalam bang ke BJP amoni tumke naine drugs nap check pustame thangalama bedaji kumane jongsi 100 gram lan agram jongsi kelong pustame bahari news ji office tame adani jitu seaport along la 900 crores jitu drugs kelong tame thang bisarbe la si ahok pet akang sai si donai la jitu kedutang hormu anda pabira do mohen nilining jelo aprang pangen medical hospital along tabe sakuri bakuri tabe alang litum minister dodu alang litum CM dodu bangke SIU nitum damnang nei ladak masih appointment pilong ladak masih nitum interview tak kolong ladak masih appointment tiap tadi tum kuring nang nei hasutu tiap tadi tum alang litum HD minister dodu bang litum mang joyke barwili tame claim bo claim deti tan nona bang piloma pion sakuri tan no ke SIU nali damnang ladak interview kolong le kedi mana phang council pen ladak medical long ke department nele interview kollo hala so interview pila asam government pe dom ma chivido na kaklo heragre ma sisidu lo power konalo na 1952 district long lo pen Karbiang long sor Autonomous Council to lason interview ke call long kitia ta asam government to intervention kuru de tono first time no BJP government non interview ke call tanga patono bang ke chivido tang la to postpone nang lo heragre mi alam mati nasional tum nani ning ta hai abhan tum Congress sarkar do il thang bidai nang ko kira thana ke ek number amut pelam ke lalo je BJP sarkar do pen hormu hota dor ke su karasin dan danglok petrol dor ke su diesel dor ke su sang intimen tu rong ru kidu ke la ku chula mudi pimpin lo non BJP to corona men pen alang tu cerai lam lo se kidu ke la karbira tum ke aja talong adelo la se lasu BJP phana mangke non ke thang bang election mangke bidai nang ko lain opini tu ko bangke Borjan constituency ke parlo rong plim plam Monsing Teron lapen Kangching Teron arong lake ningkan Roxicap dolo Bonda piniar nianta dolong lapen towar kemesen awelang Bangso jok keso kiun elapen osomar school ke donanta kasiksak thektik lopusi rongarat atumpen nang pachini dun Pinpur damme kedamtang MLA kilik aprang Dr. Numol Momen Sita dolong lapen towar nang pipopu lamchak chipite kanglo Bon sita piniar nianta lamchak chepapleng pledat abangke ningduk lopusi parong ni arat atumpen nang thandun Lakhain koira phonilip MSC constituency ke parlo koilamati hingchong KCS jutang atera natum abarim Lawrence Teron arpu pen cheupon puthot akimia phan arpu kachepek ponthu labang solong arpu ke dengdun modon kathar alangli hingchong KCS along pen Chunbang arpu dengdun lo Lasi puthot koilamati sarthe terang LP school asai hemalong chingrum si chethan chimungamai ingnipon mate arpu si tame chepek ponthulo Lapu Chunbang abarim Lawrence Teron abangki ningkan trok an hingchong KCS along arpu dengdun lo Lasi peneng aningkan abangki methang pen arpu cheo pondet si
kapre kaphan jepek ponthu detlo labang solong karbi lamet amai aru koila mati mensing be lapen hingchong KCS amai patir pipona tumpen kele teri pi amai phu karlitang hedhina rong pia phansi tami kachiki mo sai dengpon la bang nilitum ke damtang lo karbi jutang hawar ame kach along hingchong KCS unit peng kach patidun nong e aprang se nong e lengkun chon ta ke long lo la peng lun barim solo kilun la ta ke long dun lo la si ado we ningrong na ke pilo pu an san chura pruinang pu sing room lo la parta ar puta ka ke lar pon lo we kimia tum ka ke pem pu pon dia pan si ni de ke ningrong pen ar puta ke lar pon lo amai pu ke dam tang non nili bang outgoing lo kan non as present non kinia kan wai tu ke modon ka thar pan sing wai loนี่แต่บางสมัยลองกันฮะ